kutamandika kwa president kwandi boma limene lilipo pano. Komanso pano ngati Palombe district kusowa magali moto. Komanso ngati polisi chitetezo kulibe magali moto okwanira. Saka kwele ife tifuna tendere kuno, ife tifuna chitukuko kuno. Kutiyakanira abakati ndiononga iyayi ndivamene apresident akamanena kuti ife tikale abata nditendere komanso osunga chikhalidwe olemekezana sidonjeni komanso pembo lina pali achinyamata komanso pali abusiness akusowa mwayi wa business kuti atukule mabusiness yawo tikuzola kuti bwana kuti madefu ndiye madefu ikufuna azimayi kuti atakatekakate asamangokhala pakomweya. Komanso china ndichonena kuti business imene ndikapasira moyo wa business nyengo achopanga business ndi imene iyi kufika nyengo imakhala nyengo panda season koma nyengo ya season ndi imene iyi ndiye kuti apereka ngongoli zimenezo panopa achinyamata wathamanga thaonde kuti mabanja wakhala otukuka ndipo amene wafetakulandirani chipatala chathu tifuna chisegulidwe mokastemu silingalole kuti ena akatiphwanyire iyayi sizonje tivomera tiyola omateka petifuna dadi abwera aseguliye chipatala palibe kubwerera mbuyo iyayi panopa tilinga nganga ndi chipande cha UTF komanso GPP chifukwa ife anthu akuphalombe timafuna mtendere umodzi komanso mgwirizano osakhala kugawanikana mitundu iyayi tose ndi Amalawi tisasakhane chikhalidwe Malawi ndi mmodzi tiyendere limodzi tigwirizane chifukwa tose ndi Amalawi tinabadwira Malawi tizaferanso Malawi ndiye amene mawu amenewa takulanda kukhala masuka ziko mawambiri Alena kuti patu pano ndikavotera Profesa Arthur Peter Mutharika Chalababa Ndimiti waye kokwaka mwanakae kongoro kokwaka mwanakae kongoro mwanakae kongoro kwaka mwanakae kongoro Ndimiti waye ndipemphere mekezeka MP bwana akulandire Kalamamba Mutharika oye! Mutharika oye! Nanga tupere! Ziko mkwambiri Vice President ife tizikuchulani kuti Vice President ifa zikudziwikiratu kuti mukulowa mboma atupere oye! Zambiri amfumu atu akamba ndikamba zochepa nditamba solabo ziwiri zoka amfumu akamba za ngongole ya medefu ndinene pano Vice President ngongole isi kuyenda bwino milioni oye! Mfundo zake ndi umphawi wa wanthu yawa tizi kugwirizana ndikupempheni inu monga mtsogoleri wa chinyamata zikaunikidwenso mfundozo kuti anthu yawa apatsidwe ndalama atupere oye! Ndikambepo nkhani ya magetsi m'madera mwina matransifoma anafika zingwe zadutsa koma m'manyumba ya wanthu magetsi sadafike ino atupere muli apa ndinu nduna yona za magetsi chonde tithandizeni m'madera monsemu ku Palombe Central magetsi afike Mutharika oye! Ndikukumbuseni Vice President boma la Palombe linatsamuka ku Palombe kuja ndipo lili pano pa Migowi. Pano pa Migowi ndi pamene pamangidwa chipatala chachikulu. Kuja ntona za nyengo nanena kuti malo amene aja ndi angozi. Maofesi a DC tikufuna atsamuka abwere pano pa Migowi.
Atupele mawapesa mwele pano pa Migowi ngenga tiboma lonse pano sopano pali pachimake paboma tikufuna stadium ya Kamasewero imangidwe pano pa Migowi komanso kokala Migowi enta boma lenileni la Palombe tikufuna msika wa makono. Atupele oye sindikutayisa ni nthawi ndiko kusimikizirani kuti boma lonse tagwirizana anthu ankhanza achigawo cha atsogoleri alipani zina chiti kuwafuna uno tagwirizana kuti wathu ni Profesa Arthur Peter Mutharika ndinu muli apa bwana ndipo mupeza mavoti migolo DPP sikutuluka mboma tilipo mtakasese chikubwerazi. Atupele panali zambiri koma chifukwa cha nthawi mukupita kuchilinga regional governor nduza kuti 1 minute yokha ndikufunireni zabwino zonse Mulungu akudaliseni dziko mukambiri. Chalamamba. DPP oye! DPP oye! Profesa Arthur Peter Mutharika oye! UDF oye! Kutandauza kuti pa miyezi 6 iliyonse mwezi uliwonse manyumba osowa 1 million azilandira ndalama yosachepera 35,000 kwacha mwezi ndi mwezi. Tambala bwino bwinoweti tikudziwa kuti kuno ku Migowi inde kuti kuliso anthu ena osowa amene alandire manyumba kuno. Program imene amayenda abambo ndi njira imodzi yoteteza anthu amene sanathe kulima bwino kapena mabizinesi awo sakuyenda bwino. Komanso akuganiza nkhani ya chakudya kuno pali maprogram amene akukhazikitsidwa ndi president mdziko muno posachedwa apa anatsegula Chilwe Valley Irrigation Scheme. Iwo apresident a dziko lino akufunitsitsa kuti ulimi wothirira upite patsogolo. Komanso kuno nkhani ya madzi sinachulika koma nkhani ya madzi akuidziwa mkulu wake mtundo wake nkhani zothirira ndiyo amadzi ndiolemekezeka minister amene ali pano Honorable Chacha anabwera konkono sichoncho kuyenderaso za madzi nde mukuona chinyamata okay kuleleredwa pansi pa Profesa Arthur Peter Mutharika amayinda abambo. Komanso tamvaso kuno pempho ya misika ya makono kuchokera kwa NP paliso program yapadera imene akukonza president a dziko lino. Komanso tamva pempho la stadium pafunika stadium kuno tizitha kubwera kuno kuzaona Bullets ndi Wanderers kuno sichoncho. Komanso magetsi ndizitukuko zosiyana zimene apresident athu akukonzerani kuno palo amayenda abambo chifukwa cha nthawi pali nkhani yapadera ya ndale imene timafuna kuti tilakule pang'ono. Monga mukudziwa kuti chaka chapitachi kunali chisankho President Profesa Arthur Peter Mutharika anapambana bwinobwino chisankho chimene koma pala anthu ena ajelasi ansanje akufuna kusokoneza dziko lino amene apangitsa kuti tipitenso tikavote kachiwiri. Iwo akuyimaso ngati president wa dziko lino la Malawi. Iwo andilemekeza ine kundisankha ngati wachiwiri wache ngati running mate kuti ndikhale vice president wa dziko lino la Malawi. Ung'ono ukiti asa